Malawi Brief. Zotsatirazi ndi zomwe nkhani zalemba lero pa 11 July 2026 ndipo zikutipeza kuchokera pa Times TV. Tiyeni tikhale limodzi. Chaka chamawa izi ndi malingana ndi ripoti la bungwe la Famine Early Warning Systems Network. Chiwerengerochi ndi pafupifupi theka la anthu 4 million omwe amafunikira thandizo la chakudya mnyengo ngati yomweyi chaka chatha. Macloyd Chilangiza walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. Malinga ndi mlosera wa chakudya wa mwezi wa Juni, chiwerengerochi ndi chachikulu kamba kuti anthu ambiri sanakolole zokwanira mchigawo chakumwera, kukwera mtengo kwa zinthu komanso kulephera kugula chakudya pakati pa mawanja. Ripoti ili latchulanso mphepo ya El Nino yomwe malinga ndi akatswiri woona za nyengo izachedwetsa nyengo ya mvula komanso kuti mvula sigwa yokwanira mu chaka cha zaulimi cha 2026 kufika 2027. Malinga ndi ripoti ili, mbali zina za mchigawo chakumwera komanso mchigawo chapakati sazakhala ndi chakudya chokwanira pofika mwezi wa Okutobala, zomwe zizachititsa kuti mawanja ambiri azigula chimanga kuchokera m'misika. Ngakhale kuti kukolola chimanga chochuluka chathandizira kuchepetsa mitengo yomwe anthu amagulira chimangachi, poyerekeza ndi nyengo yomweyi chaka chatha mtengowu kuonekabe kuti ndi okwera poyerekeza ndi zaka zisanu zapitazi. Poyankhulapo pa ripoti ili, mkulu wa nthambi yoona zachitukuko mu mpingo wa CCAP mu sinodi ya Livingstonia Ken Sakala anati ripoti ili lithandizire kuwunikira boma kuti lichitepo kanthu msanga zinthu zisanafike povuta. Asakala anati njala imakhala ndi zotsatira zoopsa pa umoyo wa munthu komanso kulitsa umphawi pakati pa mawanja m'dziko muno. Izizi kuyazoona ndiye kuti ripoti isi tione ngati woseweretsa shuka ndi ripoti kuti izakhuza zinthu zambiri, mabanja ambiri azavutika, ambiri asowa chakudya nthawi imeneyo, ndiye malo mwake tikonzekere bwinobwino. Chifukwa chake ndikani kukwera kwa mitengo kwa zinthu zakhala kosaneneka ngati sinakonzekere bwinobwino. Chimene chizaonetse kuti ngati zizichitika pazakhala zinthu zingapo zimene tizaona. Choyamba mabanjamo mwezi wa Marichi chaka chino, banki yayikulu ya Reserve inalosera kuti dziko lino likolola chimanga chochuluka ma metric tons 3.3 million, chomwe ndi chochepa poyerekeza ndi ma metric tons 3.5 million omwe dziko lino limafuna. Nduna ya maboma ang'onoang'ono a Ben Pili yati kupereka mwayi kwa alimi kuti azipeza misika yogulitsira zokolola zawo nkofunikira kwambiri pothandiza alimiwa kuti awonjezere zokolola komanso kulimbikitsa ntchito ya malonda a zokolola m'dziko muno. Aphili anena izi ku Lilongwe pamwambo woyika mwala wa maziko pa ntchito yomanga msika wa Area 1 mu mzindawu. Msikawu udzathandiza kutsekula mwayi wochuluka kwa malonda wa malonda kwa alimi ndi amalonda ena. Zambiri zili mu ripoti la Jime Chazamba Jime Chazama limene akuwerenga ndi Grace Alinafe Makawa. Malinga ndi Aphili, msikawu uzakhala ndi malo ogulitsira makono omwe athandize kuchepetsa kutayika kwa zokolola komanso kupititsa patsogolo malonda a zaulimi. Zikutisonyeza kuti kupita kutsogolo tizimanga misika yotere komanso chikubweretsa pamodzi kumalizitsa kwa ntchito imene anzathu a IFAD komanso a trade akhala kuti thandizo yochulukitsa zaulimi zimene zizi zinali zikusowa misika ndi anzathu a IFAD ndi trade takati kumanga misika incholinga choti anthu apiteko akagulitse zolima zawo moyenerera. Komanso chomaliza zikuonetsetsa kunena kuti kuchuluka kwa anthu amene amapanga za malonda amene analibe malo tsopano akhali ndi malo oyenerera ochitira malonda. Mkulu wa bungwe la IFAD m'dziko muno Benedetta Mukonyola wati ntchitoyi idzathandiza kusintha moyo wa alimi ang'onoang'ono powapatsa mwayi wabwino wopeza misika yogulitsira zokolola zawo. Msikawu uzakhala ndi zipinda zochitira malonda zokwana 75, chipinda chothandizira odwala, ofesi ya polisi, malo odyera komanso zipinda zosungiramo zinthu zomwe zimawonongeka mwansanga kuti zisawonongeke. Bungwe la Health and Rights Education Program HREP Malawi ladzudzula mchitidwe wokupha ogwira ntchito za umoyo.
bungweli linapereka zitsanzo za malemu Victoria Bobe omwe anaphedwa kuchigumula mu mzinda wa Blantyre, komanso atuyanire chomo omwe aphedwa mu nyumba yawo ku Mount Pleasant mu mzinda omwewo. Mkulu wa HREP Malawi Amaziko Matemba ati imfazi zikukuza mavuto akuchepa kogwira ntchito za umoyo omwe ali ndi ukadaulo mzipatala, momwenso ogwira ntchito ndi ochepa kale. Amatemba alimbikitsa boma kuti likhwimitse chitetezo cha anthuwa komanso kufulumizitsa milandu yokhudza imfa zogwira ntchito za umoyo. Munkhani ina ofesi yona za chisamaliro cha anthu kumpoto kwa boma la Mzimba yadandaula za kuchuluka kwa mchitidwe othawa ana omwe ati ukukolezera kuchulukira kwa mabanja ana omwe akulirana okhaokha. Malingana ndi ofesi makolo ambiri akumasiya ana awo ndi kupita m'madera ena mdziko muno komanso m'mayiko ena kokasaka zochita. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba Debola Madeya ndipo akuwerenga Chimwemwe Maseko. Mkulu wona za chisamaliro cha anthu kumpoto kwa boma la Mzimba Helen Simwaka anati khalidweli likusokoneza kukula bwino kwa ana ndipo pakufunika kugwira ntchito limodzi kuti izi zithe. Asimwaka anayankhula izi pamwambo wokondwerera tsiku la mwana wa Muafrika chomwe chinachitika kumpoto kwa boma la Mzimba. Pa nkhani ya madzi abwino komanso ukhondo, Asimwaka anati ofesi yawo ikugwira ntchito ndi nthambi zokhudzidwa zosiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti sukulu komanso m'malo ena omwe mmakhala ana muli madzi abwino komanso kuti akutsatira njira za ukhondo. Tili pasogolo popanga polimbikisa maubale ndi anthu amene akugwira ntchito zawoshi kunena kuti zinthu zimene ana apempha zikwaniritsidwe m'masukulu mwawo ngakhale makomo mwawo. Poonetsetsa kunena kuti anzathu akuchipatala, anzathu azamaphunziro tigwire nawo limodzi ntchito plus mabungwe amene asale aboma. Wapampando wa komiti yomwe imang'anira za chitetezo cha ana kumpoto kwa boma la Mzimba Nthezemu Kamanga anali pali kufunikira kosintha kaganizidwe pa nkhani zokhudza ukhondo ponena kuti chiwerengero cha anthu omwe akugwiritsa ntchito zimbudzi chikanali chochepa. Akamanga anati nkhani zotsatira ukhondo msukulu komanso malo ena zikanali zotsika zomwe zikufunikira kuti pakhale kugwira ntchito molimbika kuti chiwerengerochi chikwere. Kaganizidwe kathu kasinthe kaganizidwe kathu kakasintha kuti thandizira ifeyo kunena kuti ngati anthu tikhale malo abwino ifika malowo tisakodzepo chifukwa choti alembapo kuti osakodzapo. Komanso china ndiona ngati chachiwiri kupatula mindset change ndi nkhani za umphawi. Anthu ena ali akukhala mu umphawi, taonena kuti umphawi wadzaoneni. Wophunzira wa standard 8 pa sukulu ya primary ya Zolozolo Praise Chipembere anapempha boma kuti lichilimike pa ntchito yobweretsa madzi a mipope kukumba mijigo komanso kuonetsetsa kuti sukulu zili ndi zimbudzi zokwanira zomwe zingathandizire kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo. Ukhondo umakhala ubwerera mbuyo peza umakhala kuti ana mwina mongaso ife masukulu a government makhala kuti ulandira phala ndi makapu sichisuka mwina ungowera kwa nyumba makapu njikwa osatulusaso makapu ndikusuka ndiye makhala ukhondo ochepa olonso mwina kusukaso mapoto ophikira aja ukhondo omachepa pa sukulu. Tsiku la mwana wa Muafrika limakumbukiridwa pa 16 June chaka chilichonse ndipo mutu wa chaka chino unali kuonetsetsa kuti pali kupeza madzi abwino komanso ukhondo kwa mwana aliyense muno mwa Afrika. Mmodzi wa aphunzitsi ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences Sufyan Rashidi wapempha nkhani mdziko muno kuti adzigwiritsa bwino ntchito luso la makono la AI pofuna kupewa kubweretsa chisokonezo. Iwo ayankhula izi pa mkumano waukulu umene atula nkhani achipembedzo cha Chisilamu adali nawo mu mzinda wa Blantyre. Rashidi akuyankhula ndi mtolankhani wathu Gift Sitima. AI ili pano ndipo yabwera ndipo ndipofuta kuti ichotse. Chimene tingachite ndichoena kuti tigwiritse ntchito bwino komanso muonetsetsa kuti tindi udindo owateteza omvera athu ngakhale amene amaonera kanema ndi ena onse kuti tisapase mauthenga abodza. Ngati sindingagwiritse bwino luso la AI atola nkhani ndi kuti akhala akuapasa
anthu awo omvera kapena oonera nkhani zabodza zimene zikhoza kukhala kuti zapasa mavuto anthu omverawo kapena sapeza uthenga weniweni umene akhoza kugwiritsa ntchito popanga ziganizo zawo. Kugwiritsa ntchito molakwika zikhoza kupweteka nthu chikhalidwe chathu ngakhale mwina chitetezo chathu, zikhoza kukhalanso zovutirapo kwambiri mwina even chipembedzo kumene chifukwa tikugwiritsa molakwika AI. Ndipo Sifat Gada ndi mlembi wa Association of Muslim Journalists. Akhala tikumaona zomwe anthu ena kumalemba kunjaku ena mwina ndi atolankhani amene ena mwina atolankhani kungoona kuti ujeni walemba zakuti koma zisali zoyenera. Nde potikumbutsa kumeneku zitithandizira kwambiri kuti tikathe kugwiritsa ntchito mwaukadaulo AI imene chifukwa sitinganenezo kuti AI siyabwino sitingagwiritsa ntchito koma tikungoyenera kuti tichilandire komanso ndikuona kuti tichigwiritsa ntchito bwanji ndicholinga choti chitithandizire pa ukadaulo athu wa utolankhani. Ife tikuyembekeza kuti pakhala kusintha kwambiri kunazoti atolankhani kalembedwe kawo komanso kachidwe kawo ka zinthu kakhala kokwera kwambiri kusiyana ndi mmene zinalili poyamba. Kulimbikitsa kugwiritsa ntchito njira zamakono zosungira, kugulira komanso kulipirira katundu pofuna kuthandizira masomphenya aboma ofuna kuchepetsa zipsinjo monga kuberana zimene zimadza kamba kodalira kugwiritsa ntchito ndalama zogwirika. Mmodzi wa akuluakulu ku banki ya FCB Chitsanzo Garden ndiwo apereka pempholi ku Blantyre pamene amapereka mphotho kwa anthu amene apambana mu mpikisano ogwiritsa ntchito ndondomeko zawo zamakono pogula katundu otchedwa Swipe and Dash. Daniel Zimba walemba ripoti. Nsanamira ya namba 6 mu masomphenya a dziko lino pa chitukuko a Malawi 2063 imalimbikitsa mzika za dziko lino kuchilimika pogwiritsa ntchito njira zamakono zosungira, kugulira, kulipirira komanso kutumiza ndalama pofuna kuchepetsa mchitidwe woberana, owononga ndalama komanso kuphweketsa kagulidwe ka katundu ndi katumizidwe ka ndalama. Sizochita kufunsa kuti ntchito yokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063 ikufunika kugwirana manja, ndipo ichi ati ndi chifukwa chake banki ya First Capital yachilimika kulimbikitsa makasitomala ake kuti adzigwiritsa ntchito njira zamakonozi pofuna kugula kapena kulipira katundu. Ndipo Achisanzi Gadi ndi mmodzi wa akuluakulu ku banki ya First Capital. Zimene zolipira mu makono zilipo zindife kuyamba nokupanga kugwiritsa ntchito tsegula akaunti choyambirira, mukatsegula akaunti makhadi timapereka, tikapereka basi mukapita kolipirapo kutenga khadiyo ndithu ndikulipirira. Pa mpikisanowu anthu atatu omwe ndi a Green Stewart, Aulemu Kumwenda komanso a Maria Godinho apambana mphotho zikuluzikulu zomwe ndi mwayi woti atenge katundu wa ndalama yokwana 500,000 kwacha aliyense, koma mu mphindi zochepa kwambiri mu sitolo zachipiku. Poyankhula ndi Times, a Robert Magasa omwe apambananso mwayi wokadya mgonero wa 200,000 kwacha ku hotela, komanso a Ali Maganga omwe apambana mwayi wotenga katundu wa 100,000 kwacha, ayikira kumbuyo pempho loti anthu adzigwiritsa ntchito ndondomeko zamakono zogulira katundu. Kutenga ndi mene dziko likuyendera pano pa sema udwiza mene mapanga mukhani ndama mwali zambiri free ona sikamende kuti ndama mali skambiri ndambiri udachitika moyo odi kumakaja kupotera wapeza kuti wapina dina yonto aya ngamakhala sizopambana ziswaipa libe unakose kumawe nasi pamwe. Anthu anayamba kulowa mu mpikisano wa FCB Swipe and Dash mwezi wa April chaka chino. Maere ofuna kupeza opambana achitika lachiwiri msabatayi, ndipo pofuna kupambana anthuwo amagula katundu wa ndalama yosachepera 50,000 kwacha mu sitolo zachipiku pogwiritsa ntchito njira zamakono. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Bullets yatuluka mu mpikisano wa Airtel Top 8 itagonja ndi timu ya Ikhaya ku zigoli 7-6 kudzera mu mapenalty. Matimuwa anafanana mphamvu pogoletsana chigoli chimodzi aliyense pamene zimatha mphindi 90 za masewerowa. Ndipo masewerowa atapita mu gawo la mapenalty, timu ya Ikhaya ndi imene inapambana. Ikhaya idikira kupambana pa masewero amene ali la Mulungu pakati pa Mighty Wanderers ndi Craig Sporting kuti idziwe timu imene isewere nayo mu ndime ya semifinal ya chikhochi. Poyankhula atatha masewerawo, mphunzitsi wa Ikhaya a Enos Chatama wayamikira khama la osewera ake.
tingana kuti takondwa koma tisakondwe kwambiri. Zalero tizitaye anyamata apange recover mawa apume. Mande tibwerere pa ground tiganize fix yachiwiri nikuipo ti game imene ikanatha kulilongwe konkuja tikanapambana zinangovuta kuti sitinayimalize inesi achisicha chilendo kuichinya bullets lero anyamata nauza kuti mmene kusewelera bullets tikakapanga zimene inenda kuuzani game sikakhala yovuta apanga ndendende koma mwatsoka tachinyisa chigoli chimene sitinayine kuchinyisa mutati muone 90 minutes bullets sinamenyere shot yolongosoka pa goal so zoti anyamata anagwira ntchito imene timafuna koma panopo tisaganize izi tiyang'ane tikukonzabe timu imene ili mu progress khala yabwino 2028 tasa ndi chaka chino ndi chaka cha mawa 2028 nkhupe tizakhala ndi timu yabwino kwambiri. Ndipo mawu ake mphunzitsi wa FCB Nyasa Big Bullets Wilson Nyirenda adati timu yawo sidasewere bwino komabe anayamikira osewera ake chifukwa cholimbikira pa masewerowa. Nkhani zathu ndi zomwezi.